Yuk. Ngeliatin sih Jan, dengar muka nasi. Nasinya tuh kurang bagus. Ya. Bisa nggak gelis? Mama liatinnya masih diurut gitu. Manda pakai payung ya? Pakai payung kalau ke depan. Mana nasinya lihat? Mana nggak bawa payung. Lari.
Ya Ya udah, udah, jangan larinya, jangan itu, hati-hati ya. pelan pelan Jatuh. takut Siapa yang jatuh. bawa payung? Bisa nggak bukanya itu di situ, cari yang warna biru. Nggak ada. Tuh dijemput. Hati-hati masih diurut nih, eta kenyana nyedak sorangan asina. Si Ijan diurut moal. Oh, lain sekalian jake sedoi. Udah 5 menit. 5 menit. Coba. Nah, kan ya. Ada iya bapak datang. Terus karena nanti pulang mungkin ke kucing. Mending sih, tapi masih berasa. Gimana? Udah agak enteng. Coba. Enak. Coba ya. Nah, Ya udah, Ya. mendingan. Tadi mah masih kena di sini nih. Penasaran saya kalau belum kena ngomong nih. Coba ngomong aja ya, tunjuk ya, semua ya. Udah, enak, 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 Oh, enak. mendingan. Iya. Iya sih ya. Aku mah sakit kepala kalau belum dipegang sama Teh Sri mah nggak sembuh. Alhamdulillah. Nah, jadi gini ya, biar Yati tahu ya. Aduh, ya Allah, ya Robi. Penasaran, diubah. Jadi gini ya, kalau penasaran tadi kok udah diurut kayaknya mendetil banget ya, teliti banget ya, terutama di bagian dada, leher, kepala, muka. Cuma barusan nih ketahuan ya di sini lihat nih, nih, Telinga. di telinga ya. Ada tadi udah di telinga, tapi barusan nih kepala sini ya. Apa-apanya yang penting sembuh ya. Jadi ya, jadi jangan sekali-sekali sekarang yang biasanya suka diretakin gitu ya, retak itu banyak banget pasien-pasien. Oh, itu sih kadang refleks kita kan suka pegel terus ya gitu-gitu doang sih, nggak pernah bunyi sebenarnya, nggak pernah bunyi juga, cuman karena refleks aja. Ya itu dia, itu tuh udah kena sekali gitu, urat telinga, urat muka, urat dari apa namanya, Mata. dari mata semuanya, dari apa namanya,
rambut ya, kepala bikin sakit kepala itu ya mungkin udah kaku, banyak banget itu pasien. Kalau bisa Yati sekarang kan udah dirapiin ya, tahan aja lah. Kalau misalnya pegel langsung diurut aja yang kenceng gitu tuh gitu. Nah itu nah, berarti tadi di sini aja ya numpuk ya urat-urat. Nah jadi batuk juga bisa dikarenakan apa namanya, dikarenakan urat ya, karena urat bisa batuk, karena urat bisa pusing sakit kepala ya, karena urat bisa apa lagi ya, bisa gatal-gatal pun bisa karena urat itu. Kan aneh ya, banyak banget, kalau nggak percaya mah banyak pasien-pasien yang gatal karena urat, terutama di bagian ini, bagian telinga. Kalau bagian telinga urat langsung ke leher udah kena itu sakit gatal-gatal, walaupun udah dibersihin tetap masih gatal. Nah gitu ya. Itu tadi bagian perut rasa banget ya, bagian perut tadi kaku sebelah sebelah mana ya tadi, kiri ya, sebelah kiri itu kaku banget. Alhamdulillah udah dibetulin ya, udah enak sekarang bener ya. Jadi alhamdulillah, jangan apa namanya, jangan sekali-kali leher dibertakin lah. Masalahnya fatal bener, sakit kepala, muka kaku. Ya udah, Yaudah yuk kita makan dah. Boleh kali langsung makan. silakan makan ya. Itu alhamdulillah barusan saya selesai ngurut. Ya, hatur nuhun teh. Sama-sama. Habis ngurut Neng Yati di Sugopia. Ya sekarang udah cukupan lah sampai sini. Istri mau lanjut lagi Udah mungkin ke langganan, kalau nggak dipegang nggak sembuh. alhamdulillah. Ya. Ya udah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.